Ntawm no peb, hnub no peb tuaj nrog tus hlob ntawm no haus cawv lawm, cov kwv tij Hmoob lawv tuaj ua tshoob ces lawv tab tom tawm los lub qhov rooj no yuav mus tsev lawm, tab tom sawv kev mus tsev lawm. Mas Hmoob kuj coob kawg thiab, lom zem kawg na. Raws li qhov nej pom ntawm no ces peb kwv tij Hmoob ces ib yam li no na. Ces peb coob coob ob peb leeg thiab. Muaj tej hluas nraug zoo nraug ib yam no, tej hluas nkauj coob kawg, cov hluas nkauj zoo nkauj kawg. Cov hluas nkauj nyuam qhuav qhib tshiab 10 xyoo no. Tsuas li cov kwv tij tuaj haus tshoob ntawm no mas tsis qaug cawv li na. Tsam peb cov kev cai tsam no mas peb tsis yaum cawv lawm, tsis qaug cawv na. Tsuas lawv cav sib sib yaum cawv, tab sis lam yaum kev cai xwb na. Peb tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj no ces peb mus ua tshoob ces sawv daws tsis txhob yaum cawv na. Cuag li muab yaum yaum cawv ces tsis zoo saib na. Tau los tau los ib leeg ib khob xwb cov yawg. Ib leeg ib khob xwb, lees kiag los tsis tau. Lom zem kawg lawm. Kuj hais tias peb haus ntees cawv no kuj yog tias peb tus txiv hlob tus ntxhais no na, mus yuav txiv tim pem lawv lub xav Xam Fis no, Xam Fis los sis yog dab tsi no na. Lawv cov no, cov Hmoob no tuaj nyob lub xav Xam Fis, ho lub huyện, nyob lub huyện Nam Xais, lub huyện Nam Xais. Cov cuag li yuav xav qaug cawv thiab tab sis lawv kuj thauj los pam li ho ntau thiab. Kuj mus tau raws li qhov nej pom ntawm no ces kev kuj nplua tab sis cuag li tsis yaum cawv xwb, tsis qaug muaj ceem na. Ntawm no na, tus ntxhais mus ua nyab ces yog tus tim no na, yog tus cab cab tes ntawm no na. Tus no yog ib tug me nyuam ntxhais ntsuag xwb, nrog tus txiv ntxawm nyob xwb na. Mas cuag li tu siab kawg li sub thiab. Ib tsoom Hmoob.